30 trendotipov SONIC.EXE v GTA 5. SONIC.EXE, SONIC.EXE rdeč, SONIC.EXE brez barve in z repi. SONIC.EXE črn, SONIC.EXE ženska, SONIC.EXE iz filma, SONIC.EXE, jaz.EXE, dojenček SONIC.EXE, SONIC.EXE, Super Sadedin, SONIC.EXE LGBT, Lord Exis, Black Sun Sonic, SONIC.EXE, isti, ampak bolj strašljiv. Chainsaw SONIC.EXE, SONIC.EXE nabildan, povej svojo rutino, SONIC.EXE zombi. SADIC.EXE, zdaj sem popolna zate, Sonic, SONIC.EXE Siren Head, SONIC.EXE animatronik, Sprank in Shin SONIC.EXE. V redu, zdaj sem traumatiziran. Sonic Balon Lobo.exe, Shin Sonic.EXE, Venom Sonic.EXE, Sonic.EXE morski pes, Sonic.EXE, Sonic.EXE, Sonic.EXE velik. Hitro, pusti všeček in se naroči, a pa bo prišel po tebe. Ne!